Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. ʻUa haere mai, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi monirē 29 nō ʻēperēra 2019, roto hoʻi te faʻanahoraʻa a Hiti Manihini nā tātou. Nō teie mahana, tē ʻoaʻoa nei tātou i te fāriʻiraʻa i tō tātou mau taeaʻe tuahine, nō roto mai i tō tātou ʻoire nō Paʻea. ʻĀmui mai nō te tuatāpaparaʻa i niʻa i te tahi tāpura ʻohipa faufaʻa roa e tupu i roto i te ʻoire nō Paʻea, i roto hoʻi i te mau mahana tā tātou e haere atu nei, ʻoia hoʻi te 11 nō mē, te reira mau, ā. Nō reira, ʻāmui mai, nō teie mahana, te mono tāvana ʻoire nō Paʻea, Te Hamehameha William, ʻia ora na tāvana. ʻIa ora na. E aha te huru teie poʻipoʻi? Maitaʻi, maitaʻi, maitaʻi. Noa atu terā māʻa ua iti. E. Māuruuru maitaʻi i te ʻāmuiraʻa mai nō teie ʻāparauraʻa tā tātou. E, niʻa hoʻi teie ʻōpuaraʻa mai tāʻu i faʻahiti ra ʻāruʻa ra. Teie ʻōpuaraʻa faufaʻa roa i roto i te ʻoire nō Paʻea. Te tahi atoʻa manihini tā tātou e fāriʻi mai teie poʻipoʻi, maoti rā ia Savoie Agnès. Peretiteni teie e tiʻaʻau nei i te parau nō te tautairaʻa nā roto, i roto i te ʻoire nō Paʻea. E te toru nō tō tātou manihini, maoti rā Vidal Darrell, piʻi-noa-hia Asoi, peretiteni e tiʻaʻau teie i te parau nō te tautairaʻa nā tua. Māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa nō tātou nō teie poʻipoʻi. Te tahi teie rāveʻa, ʻia nehenehe tō tātou huiraʻatira ʻia māramarama mai i niʻa i te mau ʻōpuaraʻa e tupu nei i roto i te ʻoire nō Paʻea. Teie hoʻi rā ʻōpuaraʻa tautai. Nā mua rā tātou e nuʻu atu i mua, fāriu mai tātou i niʻa i tō tātou tāvana ia William. Tāvana, i roto i te oraraʻa o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, mai te mea ra te tahi tiʻaraʻa tā tāvana Jackie Graff hōroʻa i roto i te ʻoire rima nō te tiʻaʻau, maoti rā te parau ia nō te tiʻaʻauraʻa i te ʻohipa nō te rāvaʻai e tae noa atu i te faʻaʻapu. Te reira mau? ʻOia, ʻoia mau, parau mau te reira. Nā mua ra, nā roto nei au e, nā niʻa hoʻi tō mātou iʻoa tei ʻāmui mai i teie nei poʻipoʻi. Teie tuahine tautai nā roto, tautai nā tua, e tō mātou mono tāvana atoʻa ia Tūtia tei ʻāmui atoʻa mai, e tō mātou nei tuahine, ʻohipa nei i roto i te faʻatereraʻa o te ʻoire. Nā roto, nā niʻa hoʻi te iʻoa o tō mātou nei tāvana, Jackie Graff, faʻatae ʻāmui tō mātou nei tāpaʻo aroha i te faʻatere hoʻi o te pū Hiti FM, nē, tā mātou e ʻoaʻoa mai teie nei ʻāmuiraʻa mai teie nei poʻipoʻi, e tae noa atu ia ʻoe, ʻo ʻoe paʻi tē fāriʻi mai ia mātou i teie nei poʻipoʻi. ʻIa ʻite mai ʻoe, hou tāua haere i niʻa i teie nei parau nō te tautai. Nā roto e tātara noa mai nā mua noa mai i te tahi vāhi, hou tāua e tae atu i niʻa i te parau nō te tautai. ʻIa ʻite mai ʻoe i roto i tō mātou nei ʻoire nō Paʻea nei, mea pūai tō mātou tāvana, e mātou hoʻi nei, i niʻa i te parau nō te tautai. ʻUa hāmanihia mai tā mātou e ua hau i Maraʻa, parauhia terā vāhi Pahia Repo, e ʻua ʻitehia tōna tupu mai te reira. ʻUa hiʻo ra tō mātou tāvana, e ʻua huʻa paʻi te tāpeʻaraʻa. Tāpeʻaraʻa poti ānei, ʻaore rā te poti ʻōpua, i ō mai nei roto iāna, te feruriraʻa e te ʻōpuaraʻa, tō mātou nei tāvana, e hāmani faʻarahi te ua hau. Mai te hopeʻa o te matahiti i maʻiri aʻe nei tae mai te ʻōmuaraʻa, ʻua patuhia mai hōʻē e ua hau ʻāpī, te parauhia quai flottant, e ʻua oti teie nei ua hau te patuhia mai. E tomohia ana te 11 nō mē, ʻia au hoʻi tā tātou parau ra ʻāruʻa ra. E nō taua mahana ra, manaʻo tō mātou tāvana, e tomo hoʻi, tomo hoʻi teie nei ua hau, terā rā, ʻua ʻāpiti atoʻahia mai te parau nō te tautai, mea tautai rāvaʻai ra, te hōʻē tā tāua parau nei, te e piti i tae mai, terā hoʻi, 11, e tupu paʻi ia, e nō te reira vāhi ra, e hōroʻa ʻoe nā rāua, nā rāua, e te reira ʻohipa, terā paʻi te manaʻo mātāmua. Māuruuru tāvana, e hia maoro ra teie nei te hāmaniraʻahia mai te vāhi tāpeʻaraʻa poti, mai tā ʻoe e faʻahiti iho ra? Te mea ʻāpī nei, nō te ʻōmuaraʻa mai matahiti ia, nō te mea, mea ʻōhie roa, ʻere paʻi mea tīmā, mea tītauhia te rāveʻa ʻāpī paʻi te tau, mea tītauhia te ara, ʻāfaʻihia mai nā roto te container, i ʻō hoʻi paʻi Maraʻa tāmau rahi, nō te reira te oti ʻoiʻoi ia. Te tahi tāpaʻo e haʻapāpū ia tātou, tē maraʻa noa atu ra te nūmera nō te mau feiā tautai, e tē vai nei tō rātou mau poti rāvaʻai. Parau mau, parau mau, nō te mea, niʻa tō mātou nei peretiteni ia Vidal, e te rave faʻahou, feiā e ani paʻi te mea tāpeʻaraʻa, e nā reira te manaʻo i ō mai roto tō mātou nei tāvana. Mea, tō mātou atoʻa tāvana, taʻata tāiʻa, noa atu hoʻi tāvana ʻōna, tē vai ra terā pūai tōna tāvana, e tāna tamaiti atoʻa e tē rave nei te ʻohipa tāiʻa teie nei, e manaʻo paʻi faʻarahi. E nehenehe paʻi e fānaʻo atu ā te tahi mau feiā nō rāpae, nō te ʻoire hoʻi ra nā mua roa, nō te mea ʻua huʻa paʻi te tāpeʻaraʻa. Terā ia. ʻOia mau, tāvana. Te mau poti fāriʻihia tāʻamu nei i te ua hau mai tā ʻoe e parau ra, mau poti tautai noa, ʻaore rā fāriʻi atoʻahia terā mau poti oriori haere noa? ʻAita, ʻaita, ʻaita. Nā mua roa hoʻi terā hoʻi feiā e tautai nei, mai te hōʻē tā te peretiteni hoʻi, mea, nāna paʻi e faʻanaho nei, e ʻaita atoʻa, mau huru atoʻa, mau huru atoʻa, tē vai atoʻa te tahi mau iāti, ā? Tē vai te tahi mau iāti, ʻua rau, ʻua rau. ʻUa rau. Te auraʻa i teie mahana tā tāua e paraparau nei, ʻua pāpū ia ʻoutou te mau nūmera puti e vai nei, i roto i te ʻoire nō Paʻea nō te haere mai i niʻa iho tāʻamu, ʻaore rā, mea nāfea mau taʻata e manaʻo nei e haere mai ʻo tāʻamu e faʻatae mai te tahi mau aniraʻa i roto i tō ʻoutou rima? Ā, te reira vāhi ra, nā tō mātou peretiteni Pahia Repo, nāna e tātara atu. ʻŌna paʻi te araraʻa mai teie nei. Te auraʻa, fātata ʻōna feiā tautai nā mua roa, e oti faʻahaere mai terā puʻe parau i roto i tō ʻoutou rima, tō tāʻapoʻoraʻa ʻoire. Te reira, te reira, te reira, ʻia ʻite tō ʻoutou ē, terā taʻata, tōna puti, mea haere mai ʻo, mai te reira faʻanahoraʻa. Te reira, tei roto paʻi ʻōna te faʻanahoraʻa, mea te toʻa ra iāna, e faʻaara mai tō mātou tāvana, e mātou tō tāʻapoʻoraʻa ʻoire. Te ʻohipa hoʻi e tupu nei hoʻi teie mahana, mea ʻāfaro maitaʻi tā mātou te reira ʻohipa. Māuruuru maitaʻi tāvana, te tahi tuhaʻa tā ʻoe e tiʻaʻau nei, maoti rā te parau nō te faʻaʻapu, e aha te huru te parau nō te faʻaʻapu i roto i tō tātou ʻoire? I te mea, tō mātou ʻoire Paʻea nei, ʻaita e huna atu te parau, ʻere te mea faʻahiahia roa, te hiʻoraʻa mātāmua, te parau hoʻi nō te fenua. Ā, tūʻati nei parau ia ʻoe Paʻea, e pāpara. Mea taʻa ʻē roa, terā e piti fenua, nō te mea pāpara, mea rahi te mau vāhi, vāhi e nehenehe paʻi e tanu te māʻa. I ō mātou nei, ʻaita e fare roa, e mau atu ia, e te piti atoʻa, nō niʻa atoʻa te fenua. Tē vai ra terā fenua, ʻaita paʻi e vāvāhihia, indivis parauhia. ʻAita e nehenehe haere atu i ʻō mai te fenua, ʻaita te mau feiā mau paʻi e fāriʻi paʻi. Mea rahi te taupupūraʻa, tē rave noa ra hoʻi mātou, te vāhi e maraʻa ia mātou, tahuru e 1000 mètres carrés, te reira paʻi mau mea, ʻaore rā faʻaʻapu ʻutuāfare, ē? Te reira noa paʻi mātou te vairaʻa teie mahana. Terā rā, terā mau feiā faʻaʻapu rarahi, hāmani hoʻi rātou dossier, mea haere paʻi pāpara. I ʻō paʻi te SDR, nō te ani ia te fenua, te tahi tuhaʻa fenua i ʻō te hau. Tē vai ra hoʻi tei ʻō atu, manaʻo, ʻaita mātou i rahi roa, tei ʻō te hau, i ʻō mea nā i pāpara, tei niʻa faito hitu paʻi. Te reira. Te hiaʻai noa nei hoʻi rā tō Paʻea, feiā faʻaʻapu te fenua. Te fā tāvana, nā ʻō noa tāua i te parau, ʻaita atu, ʻoia hoʻi, ʻia maitaʻi tō tātou mau taʻata ravaʻai, ʻia maitaʻi tō tātou mau taʻata faʻaʻapu. Nō te mea terā te ʻōpuaraʻa rahi roa, ʻia nehenehe te faufaʻa e ō mai i te ora ʻutuāfare. Te poritita hoʻi a tō mātou nei tāvana, mea kī tau mai ia, ʻia taʻa mai ʻoe tō mātou nei tāvana, 45 matahiti te faʻatereraʻa mai tō mātou ʻoire, ʻere, te tāvana noa hoʻi paha mai terā ʻaita atu e te tahi mau tāvana, mea maoro paʻi nei te tōroʻa, e ʻua ʻite maitaʻi ʻōna, ʻua ʻite maitaʻi ʻōna te tereraʻa, te ʻohipa roto te ʻoire, mātau maitaʻi ʻōna te huiraʻatira nō Paʻea, mātau maitaʻi ʻōna te huru te feiā ʻāpī, ē? ʻIa taʻa mai au. Teie paha tō mātou ʻoire, rahi roa e tahu atu aro. ʻOia. Nā niʻa paʻi tō mātou tāvana, ʻimi hoʻi nō te rāveʻa. ʻIa maitaʻi paʻi te huiraʻatira nō Paʻea. Māuruuru maitaʻi tāvana William nō teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai ra, ʻia riro e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra tō tāua huiraʻatira nō Paʻea. ʻIa atoʻa nō Paʻea noa, nō te mau ʻoire tāpiri mai, mea Punaʻauia, Papara, e ʻati aʻe Tahiti, nā reira hoʻi te mau taʻamotu, ē. Māuruuru maitaʻi. Teie nei, fāriu mai tātou i niʻa i tō tātou tuahine Agnès. Agnès, ʻia ora na. ʻIa ora na. E nehenehe e haʻafātata mai piʻi iho tā tāua. ʻIa ora na. I roto i te ʻoire nō Paʻea, nā ʻoe e tiʻaʻau nei te parau nō te mau taʻata e tautai nei nā roto. Te reira mau, ʻahia mau roaraʻa matahiti teie nei? Te raveraʻa mai vau te peretiteni, terā matahiti 2009. E tae mai teie matahiti. Tō raveraʻa mai terā tiʻaraʻa. Tē vai nei te mau tino i roto i muri iā ʻoe nō te paʻepaʻe, te auraʻa parau paʻi tāua mau tino faʻatere, e arataʻi nei tā ʻoe tāʻatiraʻa. E vai ra te peretiteni, ʻo teie pāpā tōʻu peretiteni hanahana, haere mai te haʻapaʻo faufaʻa, pāpaʻi parau. E vai faʻahou mai te parau mea feiā ravaʻai nā roto, i roto atoʻa. E aha te mau tautai e faʻaʻohipahia nei Paʻea, ʻia parau nei tāua te parau nō te tautairaʻa nā roto? Tē vai ra te ʻupeʻa, hī. Teie nei nō teie ʻōroʻa e tupu teie 11. Tei roto teie tautai tā mātou, ʻaita e faʻaʻohipa te mea, te ʻupeʻa. ʻAita e faʻaʻohipahia ra te ʻupeʻa, te pupuhi atoʻa. Tautai tāʻu i faʻanaho, hī noa. Faʻaʻite ra ʻoe champion. Tei rave tātou te mea te ʻupeʻa, ʻaita atoʻa ia ʻanaʻanataehia. Nō te mea te ʻupeʻa e tōna māʻiti teie nei, te mea rarahi o haere ra. Terā te haereraʻa mau. Mea nei, mea rarahi e haʻapaʻoraʻa ʻore hia ʻāpere nei. Nō teie paʻi ia tataʻuraʻa e tupu 11 nō mē, tei mātauhia ra e ʻoutou i roto i te ʻoire nō Paʻea. Te huru ia te mau taʻata tautai, tā ʻoe e haʻapaʻo nei? Teie tautai, nō te 11 nō mē, ʻaita e māʻitiraʻa te taʻata. Taʻata tāiʻa, ʻaita e tāiʻa, rātou fāriʻihia rātou. ʻAita e māʻitiraʻa. Tae mai te mea tā tāua paraparau nei, mea rahi tei haere mai tāpaʻo tō rātou iʻoa, nō te faʻaō mai i te tataʻuraʻa. E, parau mau roa, mea rahi roa tei niuniu mai iāʻu, ʻua parau vau ē, teie monirē mahana piti, e tāpura ʻohipa paʻi tā mātou, ē. Mea mahana toru rā e vatahi ai vau. Nehenehe rātou niuniu mai iāʻu nō te tāpaʻoraʻa. Tāpaʻoraʻa i te iʻoa, ā? E, te iʻoa. ʻA tahi rā huru faʻanahoraʻa ʻa tupu ai? E, ia māua nei teie pāpā, te piti raʻa terā. Te piti raʻa teie, ā? Piti raʻa terā tautai nā roto, ē. Mea māua rā teie peretiteni o tautai tua, e nehenehe ʻa tahi ra. Ani nei ʻōna tō tua tautai, e ani tōna iāʻu tāpiri pihaʻi iāna. E aha te mau iʻa i faʻanaho i te vai ra te mau tārena, mau, nā hea tāua e parau, te mau iʻa tā ʻoutou i faʻature ʻia tautaihia nō terā mahana? E, te iʻa tā mātou e nehenehe rātou tautai, te tarao, te roi, paʻaisere, te mea rā tāʻu i ʻōpani, te rori, te moʻo, te puhi. ʻAita e vau faʻatiʻa terā parau e iʻa. Tē vai ra te tahi kiro haʻihaʻi roa e fāriʻihia? E, tō mātou ʻoire, tō mātou tāvana ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻua faʻanaho mai rātou te parau tahi haʻamāuruuru nō terā mau feiā, e tino a te piri mātāmua te piti e te toru. ʻUa noho terā. Terā nā te ʻoire i faʻanaho mai. Agnès, nō terā mahana, nō te 11 nō mē, e aha te hora tā tātou tautairaʻa ʻua haʻamata? E, nā te feiā taiʻa nā roto, e ʻāmui mai rātou te hora 6 te poʻipoʻi. Te faʻaruʻeraʻa te vaha hora 7. E hoʻi mai rātou nā mua aʻe te hora 3. Nō te mea i faito mātou tā mātou e iʻa te hora 3, te hei. ʻIa tae ana te taime e hōroʻahia te faʻarevaraʻa, e tiʻamā rātou te mau taʻata tautai haere te vāhi tā rātou hinaʻaro, tautai ai? ʻAore rā, nā ʻoutou hōroʻa te ʻōtiʻa? Nā mātou hōroʻa te ʻōtiʻa. ʻAita e parau paʻi pōpaʻi, ʻaita e tricher nā muri mai. Mea e hoa pauroa tō ʻō, e hiʻopoʻa atoʻa māua roto te parau mea haʻapeʻe, si ʻaita e iʻa tō roto, mea hiʻopoʻa maitaʻi paʻi. E aha te maororaʻa, te tautairaʻa nō terā mahana nei, tē vai nei hōʻē maororaʻa? Te parauraʻa hora 6 faʻaruʻe te reira? E, hora 7. Hora 7? Poʻipoʻi. Hora hia ʻua hoʻi mai te pae ahiahi? E, pae ahiahi nei, nei rātou hoʻi mai hora 2 te ʻāfa. Si e maʻiri rātou hora 3, ʻaita e faitohia tā rātou e iʻa. Hora 3, faito te iʻa. Te auraʻa, te reira te tahi poroʻi tā ʻoe hinaʻaro haʻapāpū mai i tō tātou mau taʻata tautai, faʻatura te hora. E, faʻatura hoʻi te hora, e. Si nā muri mai rātou te hora 3, ʻaita e faitohia. E. Nehenehe e parau māʻoa riʻi te taime, ʻaita ānei? ʻAita atoʻa. Ko te ifo paʻi, faʻaue nei mai terā faʻaroʻo tō. Faʻatura. Faʻatura tō mai te mea tā te peretiteni parau ra. Māuruuru maitaʻi Agnès nō teie manaʻo, nō teie mau manaʻo tā ʻoe i faʻaʻite iho ra. Nō teie tataʻuraʻa tautairaʻa nā roto e tupu i teie mahana māʻa, e, mahana māʻa terā mahana, e. Mahana māʻa 11 nō mē. Nō te iho ʻāvaʻe mua tā tātou e haere atu nei. Māuruuru maitaʻi nō teie mau manaʻo atoʻa. Māuruuru. Teie taime fāriu mai tātou i niʻa i te tahi manihini atoʻa nā tātou nō teie mahana, maoti rā, ia Darrell. Darrell, ʻia ora na. E, ʻia ora na. E, ʻia ora na, ʻia ora na, te fāriʻiraʻa mai ia mātou. Māuruuru maitaʻi te ʻāmuiraʻa mai. Tā ʻoe tuhaʻa i roto i te oraraʻa o te ʻoire nō Paʻea, maoti rā, te peretiteni nei ʻoe teie coopérative, nō te mau taʻata tautai nā tua, te reira mau? E, te reira, haere ra vau e ono matahiti teie nei, i roto terā tiʻaraʻa peretiteni paʻi. Mai te reira mai matahiti tae mai teie nei, e aha te huru te parau nō te tautairaʻa? E tā, i terā hoʻi ia tāʻu parau atu ra, haʻamāuruuru maitaʻi hoʻi e tō mātou tāvana, tae noa atu tō mātou mono tāvana i haere mai, teie mahana. I terā hoʻi paʻi parau ia ra, ʻua rahi roa paʻi mātou te feiā taʻa teie nei Paʻea. Mea maraʻa atoʻa mai te parau ui ʻāpī teie nei. Teie nei, ʻua hiʻo tō mātou tāvana, ʻua huʻa roa ia tō mātou parau taʻamuraʻa poti. ʻOia. Mea nā reira e ʻōpua ai ʻōna, ʻimi hoʻi rāveʻa nō mātou te feiā taʻa. E tae noa atu te mau feiā atoʻa mai tā tāʻu e parau ra, te mau feiā hori haere, ā? Mau feiā taʻa nā roto. E riro atoʻa paʻi terā feiā ia mātou ra, nehenehe atoʻa paʻi rātou tāʻamu a muri mai i te tahi mau mahana māʻa tāpati. Mea mātāmua, mea hoʻi na mai, mea faʻaʻore roa te poti fare. Mea ʻē paʻi nō mātou te feiā taʻa nā tua, terā paʻi feiā faʻanaho mai nō mātou. Darrell. ʻOaʻoa rahi ia mātou teie mahana. Te tupu ra hōʻē mahana nā mātou. Terā mahana 11 nō mē. Darrell, e hia rahiraʻa taʻata tautai nā tua e vai ra i roto i te ʻoire nō Paʻea tae mai teie mahana? E hiʻo vau, fātata paha mātou e 20 paha. Mau feiā pêcheur professionnel, e. Mea, te vāhi tō mātou taʻamuraʻa tātahi, e ono paha, 10 noa paha poti. Teie nei, ʻōpua atu e tāvana, mea, tā mātou tō hoa tītauraʻa, te ui ʻāpī haere mai. Haere mai mono ia mātou, ā, nō te mea, haere ʻo 30 te hapa matahiti taʻa ra mai. Te vai aʻe ra tō mātou mau feiā paʻari, ʻo faʻaea te taʻa, ā, te ora noa mai ra. Teie nei, te mea ra, te roa ra, paʻi te mau feiā ʻāpī haere mai ra i terā tau. Ka paʻi tō roa tō mātou. E aha te faʻanahoraʻa tā ʻoutou e rave ra nō te tauturu i tō tātou mau taʻata tautai? Te taime tē ʻaroʻa mai ai, e ʻāpeʻe rātou i te parau nō te faʻatoʻetoʻeraʻa i te iʻa, e tae noa atu te taime hoʻo ai? E, te reira hoʻi tō ʻōpuaraʻa atoʻa tā mātou hinaʻaro ra. Nō te mea, te haere taʻa ïa, e te fifi. Te taime rā mai tā tāʻu e parau i hoʻi mai. E tītau atoʻa ia mātou te coopérative feruri i te mau mahana mua. E tāpiri atoʻa paʻi te peu tā mea, tā mātou tāvana. Feruri rā paʻi i hoʻi mai te feiā taʻa ïa. E nehenehe paʻi faʻanaho, te faʻanahoraʻa, e roaʻa mai te coopérative teie. Mai tā tātou mātou, tē vai ra te coopérative ʻĀrue. Mea nahonaho mai te ʻite hiʻo nei atu mātou. E hoʻi nei mai nā taʻa ïa, tē vai ra paʻi e roaʻa te coopérative teie. ʻOaʻoa atoʻa paʻi te feiā taʻa ïa e hoʻi nei mai. Te mau mahana, tē faʻaitoito noa ra mātou. Nā te reira hoʻi tā tātou tautai. Nāna hoʻi paʻi e faʻaitoito iho tāna ïa. Bon, tē vai ra paʻi te mea maraʻi i muri nei, tē vai ra te mea tīraro. Haʻapaʻo noa ʻoia pau, ā. Mea tō ʻōpuaraʻa hoʻi rā tā mātou hinaʻaro, terā hoʻi. E hoʻi nei mai te feiā taʻa ïa, tāua parau rā, faʻatanotano atoʻa paʻi te moni. E nehenehe atoʻa paʻi coopérative e hoʻo. ʻIa atoʻa e pau. E nehenehe rā e mātou tau tito paru tō tāua. E ʻoaʻoa atoʻa te feiā taʻa ïa. Te reira. ʻO ʻoe tei maoro i roto i teie tuhaʻa nō te tautairaʻa nā tō, e aha te huru te parau nō teie i teie mahana, tō tātou fenua nei? Ā, mea peu e hiʻo tāua te matahiti haere nei. Mea viviri, mea ʻiri terā mau tau e 1980. E nehenehe parau e haere rā hoʻi paʻi tō teie. Tae noa terā te mea ra, tē haere mai ra terā ïa, tē haere mai ra te viri, tē haere mai ra. I te tau tā tāua parau nei, mea viviri roa. ʻO te mea toe atoʻa ra paʻi te faʻanahoraʻa i te mau hau fenua. E faʻafifi nei tā tātou tereraʻa ïa. ʻOia. Tae faʻaroʻo atu e te paepae, e ara tō paʻi ʻōna teie. Pāpū mai. Terā ïa i te fifi tātou. E ʻoe roto te 100 puti i teie mahana, e ʻo paʻi ʻoe e 30 paha e nehenehe roa teie. Mātāmua ʻaita, atu e 50 puti, hoʻi nei mai 50 puti e ïa. Terā riʻi paʻi te mea fifi ra te tau ā. Te taime ʻoutou i ō i roto i terā mau tāfifiraʻa e fārerei nei ʻoutou ia tāvana, haere fārerei, faʻatere ʻo te fenua hiʻohiʻo mai terā vāhi. E, tē vai ra hoʻi ia te reira faʻanahoraʻa, mea, teie nei tātou tuatāpapa nō te taime. Nō te mea terā fifi e ʻere nō ʻō nei noa. Nō rāpae ʻauro mai. Nō tātou rā, ā? Mea terā e fifi ra ia tātou te feiā taʻa ïa te mau mahana. Tītauhia e poti tere, tuhaʻa ātea. Mea toe atoʻa ra te faʻanahoraʻa nō te pae, nō te pāruru ra. Tītau atoʻa ia mātou ʻeiaha e haere roa i rāpae, tē vai ra te ʻōtia. ʻOia. ʻŌpani ʻoe ʻeiaha haere roa atu rāpae, mea teie nei tā mātou rave nei, ʻaita e parau ra e ʻōtia. Haere ʻoe te vāhi e roaʻa taʻa ïa, noa atu e haere e 4 hora, 5 hora rāpae. E mea ra e ïa. Terā riʻi paʻi te faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi Darrel nō te mau manaʻo atoʻa. Teie nei hoʻi mai tāua i niʻa i te tataʻuraʻa e tupu ra i teie 11 nō mē tā tātou e haere atu nei. Mai te hea tōna faʻanahoraʻa, hōʻē faʻanahoraʻa e tautai nā roto? Ā, terā ïa, mea nā reira paʻi e tō mātou tāvana te tauraʻa mai ia mātou, ā, e haʻatupu roa hoʻi taua hanahana nō mātou. Feiā taʻa ïa, feiā nō te pae ʻū nō te feiā taʻa ïa nā roto, e nō te huiraʻatira e paʻea noa, ʻia roto paʻea noa. Nehenehe tō Punaʻauia, tō Papara, e peu e ʻua ʻapiʻapi tāʻamuraʻa ia ʻoutou ra, nehenehe haere mai ia mātou, te reira riʻi paʻi te feruriraʻa o te tāvana. Terā, nā mua hoʻi rā mātou tō paʻea. Mea nā reira e ʻāpī piti ia mātou, e tauturu rā hoʻi tō mātou tāvana ʻia unauna te ʻohipa. Ā, e nō te haʻamāuruuru atoʻa rā hoʻi tō mātou huiraʻatira nō paʻea i haere mai. Haere mai te mahana, faʻanaho tāvana hōʻē ʻohipa rahi. Nehenehe haere mai mātou te tautairaʻa nā roto. Tā te tō tātou pekitini. E te mea roa roa te hora. Teie nei ʻaore ia rā, champion, ē. ʻOia. ʻIa paʻi terā mau feruriraʻa, ē. Bon, haere mai na. Ā, faʻanaho ia ʻoe ʻohipa. Haere mai, tā te pekitini o roto parau ra e hora 7, hora 3. Ā, tāʻu ra, terā ia, mātou nei ʻo paʻi mātou pauroa te matahiti, pauroa te mau mea coopérative atoʻa. Faʻatupu nei hoʻi mātou, matara hoʻi tautairaʻa te hora 12. Te pō, nehenehe paʻi ʻoe e haere i te vāhi taʻa e manaʻo na, te hora nō te tāpapa mai, te hora 4. Te reira te hora faito ra. Te hora paʻi e faʻanahoraʻa mua ia mātou parau e haere mai mua. Hora 4, mairi nei mai te hora 4, ʻua oti ia. Teie faitohia. Pauroa hoʻi rā te feiā taʻa ïa nā tua, ʻua ʻite hoʻi rātou terā faʻanahoraʻa, e ʻere nō teie nei. Huru hai tō tā mātou i haere, terā noa hoʻi te faʻanahoraʻa. Darrel, ʻia parau nei tātou parau tautai nā tua, ʻua rau te huru parau nō tautai, ē? Tē vai ra te pūtō, tē vai ra te hīraro, mea nāfea, e faʻanahoraʻa. Terā hoʻi te faʻanahoraʻa tā tātou mātou, tē vai ra hoʻi te pūtō, ē, paʻi e muri nei, tere nei, paʻi e parau nei te pōpā. Tē vai ra tā tātou e mātou, hīpoito. Nā paʻi e hiaʻa, ʻaore hī te mea. E pō na, tē vai ra paʻi te ʻāpaʻa sona ʻāpī paʻi e ʻāpaʻa millimètre. Terā, tē vai ra paʻi e faʻanahoraʻa i reira. E parau nō te laonai, te vāhi fāriʻihia. E parau nō te ʻupeʻa, ā, tē vai ra paʻi te ʻaneʻane e taore mai tāpō nei tō tā ʻupeʻa. Tā ʻupeʻa paʻi te mea. Te reira te fāriʻihia. E te fāriʻihia. Nō te mea, tā mātou faʻanahoraʻa, mātou noa hoʻi tā hoʻi teie, te hau rā, ʻaʻahi, e te mea mahi, e te pere, ā. Pā tā mau ia ri mea e vaʻu mara, e te fāriʻihia, ā. Nehenehe ānei tāua. E te toe fāriʻihia, ā. Te reira, mātou hoʻi tā faʻanahoraʻa. Nehenehe ānei tāua paraparau nō niʻa i te rē mātāmua nō hōʻē taʻata tautai pōtiʻa mai terā mahana. ʻIa, terā hoʻi paʻi mātou, tō ʻoe hoʻi tuhaʻa e, terā parau nō te auraʻa, ʻua haere mai mātou i niʻa i tō mātou feruriraʻa e, tāpeʻa mātou i niʻa i tōna 10 kiro. E haere mai raro ra, i teie fāriʻihia. Atu ra i niʻa i te 70 ra, 61 kiro, nehenehe. Ānei, 60 kiro haere atu i niʻa. Nehenehe paʻi ʻa mea faito. ʻO te mea ʻimi atoʻa ra mātou i te, nā hea paʻi parau nā, nā hea parau nā, ʻimi atoʻa terā e coopérative, ʻia tō noa i Pauro. Tō ʻoe paʻi te vānaʻo nā ʻoe te kōkū. Nehenehe e tiʻa tā ʻoe faito. Nā niʻa paʻi tā ʻoe tuhaʻa moni hōroʻa ra. Terā e tā mātou vānaʻo ra, te auraʻa rahi roa. 300 tauatini, te auraʻa 300 000. Te reira. Terā paʻi e te mea. 300 000. Nō te auraʻa ia terā. Haere mai e tā ʻāʻai. ʻĀʻai. Haere mai tō moni mai, tā, tō ʻoe tā vānaʻo ra, Nehenehe ʻoe e taiʻo mai. Te reira. Ba, ʻāʻai rahi roa. ʻAita e fifi te reira, ʻaita e fifi. Rē piti o te auraʻa. Mātou ia ʻoe, tō ʻoe te rē mātāmua, te rē piti. 100 000 ia, 100 tauatini. Prix o te ʻāʻai, 70 kilos. Mea, 70 000. 70 tauatini, mea, 70 000. Tā mātou vānaʻo ra tā ʻāʻai, ʻo terā 30 kiro. Haere atu i niʻa. ʻImi atoʻa ra paʻi te mea, ʻo, mea tiri ʻo, vānaʻo ra. E tō tātou mau taʻata tautai, mātau rātou terā fānaʻo. Mātau rātou. Te auraʻa roaʻa mai nei hōʻē ʻāʻai tei raro mai 30. ʻAita, ʻaita, faʻaruʻe atu. Tū mai i roto i te puti. Nō te fare ia. Tū mai terā mea, terā paʻi e parau ia tātou nō haere tāpaʻo. E kam tā mātou feruriraʻa, tā mātou te haere mai, tū mātou 15 000, 15 000. Te roto tini. ʻEre te mea moni roa. ʻIa tō paʻi ā te iā roa, ʻoia. Terā nō te iʻa e tātou e, mai te peu e roaʻa mai tā te tahi. Piti o te piri, ʻaita, toru, 35 000. E ora nei, bro, 35 tauatini. Faʻaʻōhie noa. Tō ʻoe te mea mai. ʻIa, rē piti, mea mai, 35 000. E paʻi e 10 kiro, 10 kiro paʻi te mea mai. 10 kiro tā ʻoe, ʻoe paʻi poro mau hōʻē, te roa 35 000. E roi raro. Nā, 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 hiro 35 000. E ʻāpī aʻe terā. Hoʻi tā ʻoe mea participation, e ʻāpī tō ʻoe 20 000. E hoʻo atu ʻoe tā ʻoe. Te rē piti, ʻo te mea, paere, ʻo mea vāvāna ʻo paʻi paere, atu mātou 15 000. Tō tā rāua e prix spécial, terā e parau nā e taria, ʻo mea, 20 000 ia. 20 000. Mea, nā Punaʻauia vānaʻo nei terā prix spécial, rā ʻo Mataia. Te reira matahiti mātou faʻaʻō e terā. Mea, tō ʻoe tō rāua e terā kau alu. Aluminium, haere atu ra nā ʻoe nā pae. Haere atu pae nei tō rātou feruri, ʻei, ʻoe taria. ʻOi mai e tere, ʻoi mai paʻi ia. Te aro mā vānaʻo rātou, tō ʻoe rā te pā parau nō ia paraton, tā tō mātou pekitini vea tahi aro tō parau. Te reira nehenehe faʻaʻite i te papier. ʻOia. ʻIa haere mai rā terā mahana, nehenehe paʻi ia, tō ʻoe rē toru rē maha. I te huru paʻi tā mātou e roaʻa mai. Māuruuru maitaʻi. Tāvana, ʻia hoʻi mai tō tātou mau taʻata tautai i terā mahana. Haere ʻāfaro noa i terā uāhu ʻāpī? Haere ʻāfaro noa i reira? I te reira hoʻi te mea. I reira hoʻi e tupu e te mea fārereiraʻa. Te faʻarevaraʻa, e te hoʻiraʻa mai. Mai te parauhia hoʻi tō mātou nei nā taʻata nei. E tae mai paʻi te hora 3. E tō tae atu ā, hora 4 e tae mai. E tae mai hoʻi paʻi te hora tiʻa, mātaʻahia. E mai te parauhia hoʻi e muri mai ra, ʻaita paʻi taiʻohia. Māramarama hoʻi rā rātou. Māuruuru maitaʻi. Mai te mātauhia tātou, nūnaʻa māʻohi tātou, hau nūnaʻa ʻohipa atoʻa, e tupu hoʻi te tahi pureraʻa nā mua hau. ʻOia, ʻoia, mea faufaʻa roa te parau nō te pure, mea, roto te pure, taʻo faufaʻa roa. Nehenehe ʻōna tauturu ia tātou, e fifi ia tātou i tua, e rave rahi ia, tē vai ra tā tauturu rahi, ʻere nā tātou nō te raʻi mai ia, haʻamanaʻo, mai te haʻamanaʻo ia, haʻamanaʻo ia, e manuia te mau ʻohipa atoʻa, mai te ʻōmuaraʻa, e tae noa atu i te faʻaotiraʻa. E te toa nā ʻō e piʻi, nā ʻō e piʻi te huiraʻatira, e? Mai Papehue e tae roa atu i Maraʻa, e ʻāmui mai. Te mau feiā hoʻi e tautai nā roto, ʻāmui mai. Mahana tē fārerei tātou i ʻō, nā aroha roa nā niʻa i te ʻō tō mātou nei tāvana, te turu pāpū mai teie nei tāpura. Māuruuru maitaʻi tāvana nō te mau manaʻo tō ʻoe. Teie nei faʻahoʻi ʻoe roto i te mau manaʻo hopeʻa roto ia ʻoutou, nō pūʻohu mai tā tātou paraparau nō te taime, tiʻa ʻoutou roto i te taime, nā vai ʻōmua. Pūʻohuraʻa tā ʻoutou. Mea mātāmua roa, haʻamāuruuru ʻo tō mātou tāvana, ʻāpoʻoraʻa ʻoire, i tauturu maitaʻi i tō mai ia māua nō te pae ravaʻai. Haʻamāuruuru maitaʻi, ʻo Vani tō mātou ʻāpoʻoraʻa ʻoire, ʻāpoʻoraʻa Don. ʻO ʻāfaʻi tō mai ʻoire tā rātou, māua tā māua ʻāmui. Nō terā mahana. Terā e te poroʻi ra ʻo te mau feiā ravaʻai nā roto. ʻA haere mai, ʻua ʻite ʻoutou, e vera tā tātou concours. Haere mai. Tā mātou participation, 5000 francs. Mea te kau, te kayak, te poti alu. Tā mātou rā prix mātāmua, te mau feiā e haere mai. Tō niʻa e tā rātou kiro, 25000 francs tā rātou e gagner. Te piti, 20000 francs. Te toru o te prix, 10000 francs. 10000 francs. E. Māuruuru maitaʻi. E vai atoʻa rā tā te ʻoire, tā te ʻoire terā mahana. Tā rātou e haʻamāuruuru, nī terā e toru taʻata mātāmua e gagner. Terā e tāʻu nehenehe e parau atu. Māuruuru. Māuruuru. Darrell, te tahi mau manaʻo hopeʻa nō ʻoe? ʻAita, te mea, tātou, ʻaita, mea nā ʻoe, haʻamāuruuru i te ʻoe, au tō fāriʻiraʻa mai iā mātou. Haʻamāuruuru tō tāvana, au ia, tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Haʻamāuruuru tō huiraʻatira e faʻaroʻo mai nei iā tātou. E haʻamāuruuru tō te feiā taʻa ʻē e faʻaroʻo mai nei. I terā hoʻi e tītau, i hoʻi e tītau haʻamau tō turu tītau, ha? Terā e tāʻu tiʻaturi atu parau hoʻi nō ʻārue mā, mahina mā, mā au ia mā. ʻAti noa atu tō tātou fenua. Mea feiā ʻite e vāpo i te feiā taʻa ʻē. ʻOia. Haere mai te reira marina, nā fāriʻi mai. Haere atu mātou iā ʻoutou, fāriʻi mai. Terā paʻi, te mahana, nā mātou ia faʻatupuraʻa. Te reira e faʻaitoito mai te parau hoʻi faʻaroʻo mai, haere mai tō turu iā mātou tō paʻi. E fāriʻi atu mātou iā ʻoutou. Mea ʻoe, e toe atoʻa ra tā tātou pape mātou nō ia te hē, e fifi nō te ʻoire, toe ra te taʻamuraʻa. Parau nā e ʻāvari ra taʻamuraʻa poti ra, te ura nehenehe vaʻa mai 50 poti. I te fifi. Haʻamāuruuru tō mātou tāvana, e ʻōpua atu terā ʻōpuaraʻa e tupu iō mātou. Haʻamāuruuru nā e piti mono tāvana i haere mai te mahana. E haʻamāuruuru maitaʻi iā ʻoutou. Terā noa te tahi poroʻi ra. Faʻaitoito mai. Māuruuru. Darrell, e tatu mai te peu e hape noa atu, e tatu ʻoe i niʻa atu iā ʻoe nō taʻata tautai faʻaʻō i roto i te tautairaʻa nā tua, e aha te tārifa nei ra. Parau mau, te reira hoʻi, tītau iho ā tātou e haere mai fārerei i tāna e tuō mai te peretiteni. Terā ia tāʻu nūmera, 87 71 97 98. E te piti o te nūmera, tāʻu ia mea mono pāpaʻi parau. Terā ia tāna nūmera, Terichau Samuel, Sam, mātou noa iho e tō Sam, Papi Sam. 87 74 96, 87 74 86, voilà. E tāna, tō mono haʻapaʻo, mea, trésorier, ʻOpa Salem. 87 79 65 85. E, ʻaita nā Hawaii, terā ia tā mātou ia fare ʻoire. E, mea, ʻaita nā, toe ra paʻi tā mātou Facebook, fare ʻoire, mairie. ʻOia. Haere noa atu i niʻa. Ara, te Facebook, commune de Paea. Te reira tātou ara e, nā rātou e hōroʻa atu mai te information e tō mātou peretiteni o terā vāhi, nā roto. Mea tāna e haʻamau au. E, ʻua oti hoʻi te mea, ʻua oti atu te tahi mau parau mea tāpura mai nō te parau nō te tāpaʻoraʻa. ʻOia, mea nā ʻārue mai vau e haere roto te hopeʻa ra o te fenua o te hopo. E toe ra te tahi mau vāhi mātau noa e tātou, i ʻō Daniel, haʻamāuruuru maitaʻi iāna. ʻO te mea terā e faʻaʻōhie mai te parau tāpaʻoraʻa te feiā nā tua. Tae noa atu ia mea Océan 2000, mātou, e mātou fai tā mātou haere noa ra, i tā mātou pātahi ʻa taʻa ʻē. Tauturu atu mai rātou ia mātou nō terā mau faʻanahoraʻa mai terā. ʻO te mea ʻere mea ʻōhie nō ʻoutou nā terā māra tāpapa mai Papeʻete, tāpapa ʻārue, tāpapa Teahupoʻo. E nā te niuniu noa e faʻaʻite mai terā. E mea taʻata taʻa ʻē tō ʻārue, e mea taʻata taʻa ʻē tō mahina, te haere mai ra tauturu ia mātou. Tiʻaturi noa ia mātou tō rātou feiā faʻatere, e reira e ʻāfaro i te ʻohipa. E, mai tā mātou hōʻē parau, tāpapa mai tā tātou hora faʻaitoitoraʻa hora maha. Tae noa atu ia mea SOC, Situhin mā, Notice Sport mā. Pauroa tā mau vāhi e tiri atu nō te ʻohipa te feiā taʻa ʻē. E mea pauroa mātou tā mātou parau mea. Parau affiche mea parauhia. ʻOia. E tae noa atu parau président tō parau coopérative. Nā au ia, haere atu i Papara, haere atu i te parau tui. E, oti tā hoʻi ia tā mātou parau. Tiʻaturi noa mātou terā hope tō mau hopeʻa. E paʻi nā mau e te niu e parau mea e terā. Terā tō mātou parau sōpia haere mai iō mātou. E reira, tiʻaturi nei tō huiraʻatira paʻi haere mai. Haere mai terā mahana tā tātou hōroʻa. Mea, ʻoe nō mahana i tupu, ʻere e piti mahana, ʻere e toru. Tē hinaʻaro ia e unauna te ʻohipa. E, i haere atoʻa mai paʻi te mau feiā taʻa ʻē i hoʻi mai nā tua. Te vai ra te mau feiā haere mai mātaʻitaʻi. Toe atoʻa ra tā tātou hōroʻa ia terā mahana. E haere mai, ʻoire teie, ʻua ʻere te mea i muri roa, mai tā tātou i mātau Carrefour, e hiʻo ai mātou e hiʻo atu, e tō rātou ʻutuāfare, e ʻoaʻoa tō vai te maʻa tāpū ia te. ʻOia. E rā nō te mea poroʻi ra. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, fāriʻi mai ia mātou. Māuruuru maitaʻi Darren nō teie mau manaʻo tā ʻoe e vauvau mai nei. Māuruuru Agnès, māuruuru maitaʻi tāvana tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. Nō niʻa hoʻi te tumu parau tā tātou e poroporo iho nei, maoti rā nō te tataʻuraʻa tautai nā roto e nā tua e tupu i te mahana māʻa 11 nō mē tā tātou haere atu nei, ē. Nō reira, māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa, terā iho here mā, teie mai tā tātou faʻanahoraʻa Hiti Manihini nō teie mahana, e rā mai tāpaʻo nō te aroha i teie mau taime i mua, tātou e fārerei ai, roto ā te tahi faʻanahoraʻa Hiti Manihini, nā tātou, nō reira pārahi ana, e ʻia ora na. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.